Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde dí ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ muna na mudimu sangi. Amen. Onyola jowe lasu la bunu bwa wenge dimalalanga o kalata Yoane bepasi domi na benɛhi mwemba mwaba na samba na dimalanga mɔ́ esɛlɛ bisɔ dilɔŋgɛ munu mwěŋgé nje ó mabwánɔ́ pɛ́ ndutu ndé fɛ́ sánu lwɛndɛ lálu musango na ndolo jǐta. Musango na ndolo jǐta na nginya bunia te man mɛsɛ a maɓola wa na ó bwé muniɛŋgɛ. Abuli mseno nginya wajongi wumsena nginya na bosangi na bosangi na musango na musango wanukusi wanukusi man mabeya longe yaso musu ngedandulu. Masoma mabena wa awa numapepele biso kikime lasu na nginye ya lango Kristo Yesu sango. Amen. Yoane domla bepasi na benei mwemba mwaba na samba otenetila bena na madiele binyo musango na mabola binyo musango mwamu na si mabola binyo mo kana wase e mabola no milema manyu misi pungwe ya tobwa bongo. Amen. Bandolo munu mwemba mbende kamlema mweyala musango. Yesu akwadi na amadiele biso nde akwadi na amabola biso mumwena mwemwao musango. Mwena mwena mwele unongobe kamulema mwa eyala loba. Ebanja ndola loba ematutele ndimo na awase biso musango. Apulise musango onyola su. Onyola nikande yeketenge ubaju. Masoma nenonde musango mubena wa. Onyola nikande Paulo oma malita ma omesi atidino amabuti anondimo na ndedina musango. Onyola nikande Kristo akwalisa no bokwe diba onyola su biso bese na yana mba binyo bese bawoli na babambe minyo na mdili nde na mabola binyo umse mabola binyo msango. Bona tete na bona yeye etenge nsona kapo ka Kristen diwele obene musango diwele be musango. Kana ye nombale na wase esi masibisane mlema musango mwasu disi polisemo owase nde dibie na Kristo akwadi na mo amabola biso musango mwao diwande musango mwa mo Yesu mwena musi masikime onduta bane bapepe nde mubende mwanga o eyala loba na osenganela mo ojembilane la Kristo nuwedi kwale omonye bongwa mbasa na Á telakísɛ ɓaɓɔ́ eɓánjá ɓá sí bínjé ɓá māɓolanɔ. E musango mwa Kristo mú ɓɛ́ na binyɔ́, musango mwa Kristo mú ɓɛ́ na bisɔ́ ó ɓaɓɔ́ á ɓá ɓôn mbunya. Amen. Tetɛ lóɓálandedi, bodilo ɓá wásē bókɔlɔ́ŋgɔ́nɛ pɔ́tisɛ bisɔ́ na musango ó ɓodínɔ̄ bisɔ́ na wonja ndé na tětê. Léɛ bisɔ́ ó wánda, léɛ bisɔ́ ó jálea, léɛ bisɔ́ ó tiŋgamɛ ó musaŋgo mɔ́ŋgɔ. Léɛ bisɔ́ ó seŋga mɔ́ ó jukea lɔ́ŋgɔ, ó jukea lá mudí mɔ́ŋgɔ musaŋgi. A ɓéá bisɔ́ mɔ́ ó ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ, e musaŋgo mɔ́ŋgɔ ónyólá m'ɓóedi, ónyólá núnyé ná nyé ó ɓeɓoa, ónyólá nú nú málóa ɓɛ́, ónyólá nú nú máɓwɛ́ njai, ónyólá mukúsa, ónyólá múnányuwé, musaŋgo mɔ́ŋgɔ a saŋgo. E musaŋgo mɔ́ŋgɔ mú síkimɛ ó ɓetɛ́mɛ́dí ɓá ɓáná ɓɔ́ŋgɔ, musaŋgo mɔ́ŋgɔ ó mambóa másu, musaŋgo mɔ́ŋgɔ tetɛ́ ó mwembá mɔ́ŋgɔ. Na ɓána ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá bíé mɔ́, ɓá púlisɛ mɔ́, ɓá séŋgɛ pɛ́ ɓonam ɓwá ɓolanɛ lá mɔ́. Na ɓá ɓɛ́ ndé mpɔ́lɔ́lɔ́ ónyólá musaŋgo ó matóŋgó má wásē mɛ́sɛ̄, námsɛ́ ɓôn bunya tetɛ́ na musaŋgo mɔ́ŋgɔ ó muléma mwá ɓá ɓálakísanɛ́ oá ó Kristo Yesu nyá bwíndɛa. Amen.